Up here, Ryder. Random start. Ryder is ready. Watch the gate. Aqui a Guarani Soccer, desembarcado na Rua Azul, aqui a Guarani Soccer, vamos ver o Giner, em quinto série, Javier Portillo, primeira posição para Alonso, pela segunda posição para Fields. La final se despide del título en esa curva. Sin embargo, la carrera sigue por delante. Muy emocionante. Uno la mano del sueco y el francés. Bueno, bueno. Esto es la LR, la semifinal.